Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, nuima bi sarlarni mr-eu Miqyaer laer aer-eu garkawv mae. Teumirnae, nymq-mr garkawv heudeuq dzawgeuf ma. Aerkhawf, heu maqjaw minav-aer, dawq ja tiqkhaeq jacawq ma. Mirnan bidov lar-euq garkawv khoerdeuq noeqtaq ma laq? Nawr yagaq ma laq? Maqngeur nar, maqnarhaq-a laq? Iqnan hawr-eu narhaq luf te laq? Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer dawqkawq-anr bi narhaq-eu gharduq, nawq-anr arpoeq maqsar-aer yawqnan navluf bidov lar gar, nawr narhaq geuf-eu nymrgawq maqgawq-aer narhaq-awq de. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, nymrgawq yaq saq maqmi nya, yawdoer yaq yuf ngae maqdaev-a laer daq-eu mae. Teugar dur mae. Miqyaer dawqkawq, arpoeq khav-eu dawqkawq, nawq-euq zir gharduq suirnav maqtser poeq-eu nawq-anr kakhof nya-eu dawqkawq-anr maqnarhaq geuf ni-aq, aryamq taqbi cawv-ir. Nawr yawmuiq-aer narhaq geuf-awr, nawq-euq nuima lafkhoer juir uiq taq nar, pyurpanq panq taq-eu lof-aer dur mae. Nawq-euq pyurpanq kharjav gar, nawr nawq-euq nuima jav-eu maqngeur laq? Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, aqlmq heuba jawr-awr nuima taf, sanqdzer heuba yaw-awr danrpyaq taf ma laer daq-eu maqngeur-a laq? Heugar durni, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, nuima lafkhoer anrler taq nar, aqdui heugar jawr khawf, nuima nuinoeq hawr-eu noeqtmq-eu jeq mq khoertav-anr Miqyaer maeqshi jav mae. Pyurshuir navmaqtser poeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq nawq-euq zir-anr bidaef lar nya-eu, mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr-eu dawqkawq heudeuq-anr maqnar khaqgeuf-aer taqbi dzeur-ir. Yawqnan navluf narhaq geufluf-awq. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nuima bi sharlar-eu nuisar bi of-eu dawqkawq pyeuf mae. Nawq-euq lafkhoer tiqjeqpaq garkawv jav nar, nawr nuinoeq nuima maqsar-aer jawrluf nar, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-awq. Nawq-anr nuima bi sharlar taef-a. Nuima shar-eu jeq nawq-euq nargawr lavsav-awr, nuisar of-eu jeq zirlanq ka-eu lof-aer dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav Miqyaer-euq dawqkawq maqngeur nar, nuisar bi of nya-eu dawqkawq tiqjeq-iq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr byaqbyaq uir dawr haw maqlor. Aqjox-aer ghaenya, yawcoer mir-a laq? Miqyaer-euq dawqkawq-aq, byaq uir navmaqtser coer-eu mae. Nawq-euq zir-anr zirlanq ka-awr, nawq-anr jawrsar biya-awr, nuisar bi of mae. Heuzir daef ngae taef-aer maqngeur. Aqkar kayir saflar zir yawshuif nawq-anr bidaef lar nya-eu mae. Miqyaer dawqkawq-anr maqnarhaq ni aryamq ghawqcawv cawv-aer taqbi dzeur-ir de. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr maeqnaeq ma. Miqyaer-aq, nuima bi sharlarni mr-eu Miqyaer mae laer maeqnaeq ma de. Dawqmaeq yawhuiq 32, yawnyir 11 hawr-eu 12-anr hawsher. Aqdui-anr aqjeq laer maeqnaeq laf-eu nga. Khaqdzer dzerma aqdanr uqmov, khaqdzer dzerzaq yawnya ni khaertaer-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer khaertaer-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur-a. Iqnan aqdui-anr khawf Sanqpaq Miqyaer khaertaer luf sheuqghae luf mae. Guirdaq aqyuif guirdaq zaqdeuq-anr sheuqhaer-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr aqdui-euq maeqhu paw jawr-awr, aqdui-euq zir-anr sheuqhaer luf mae. Miqyaer sheuqhaer-eu maeqnan can-eu tsawrhaq guiqlanq ya-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae ngae, Miqyaer nuighaq-anr maqghoe-a. Aqyawf tiq ghaq taef-aer aqyawfmaf-anr sheuqdov ghae-eu mae. Gawqjawq yawgor bi uvlanr-awr, daega boeqnmq bidzaq-eu mae. Logur byaq uir bi cuvdawr-awr, loganq khoertav kadaef taq-euq saqloq cir bidawr daev-eu mae. Mawrner cifmyaef aqcoer maer-awr, yawr cifmyaef mawrner lov-awr, jaqla ghovcaer muiqdui dui-awr, aqgaf jar uir kuir duidui-eu aqyawfmaf daefdzaq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu nga. Aqdui ghovshaw nyani aqdui-anr ngaq jeq maeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr nuima bi sarlar-eu ghaq mae. Nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu nga laer aernar, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-awr ghawqshaq gaqnya-eu ghaq mae. Nuima bi sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu nga laer aernar, ya-eu khanqsaer-anr yadaq-eu shaqyanq ciqcaev nyaf maqnyeur-a. Nuima bi sarlarni Miqyaer aqjox-aer janr-eu nga laer aernar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq nae-iq maqgheu ghawq lar nya-a. Nuima bi sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu nga laer aernar, Miqyaer aqyawf bosav nya-eu yawmuiq-eu yawbo-eu yawsanr mae. Noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heudeuq-aq, Miqyaer nuima bi sarlarni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu ngaq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq-anr taf-eu Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Nuima bi sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr ta laer aernar, Miqyaer-aq, aqdui-anr nuima bi sarlar-euq ghaq mae. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 8 hawr-eu 18-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu mae. Nuima paer-eu maqkawr-eu uqtaf, maqcaevler nya ghoer-eu gaq-eu jeq byanluf-eu mae. Aqmyanluf iqbax maqtaq-aer ghawqmyanrni nuima maqpaer-a. Aqdui mrlaeq-eu tsawrhaq khawf, aqyawf aqdui-euq iqbax-anr geurni maqkhaeq maqkhav naeqlaf-a. Aqdui-euq yawlaeq kharngeur-eu lof-aer maqdar naeqlaf-a. Aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq-anr aqyawf gaq-eu jeq mqnavni gor-eu mae. Aqdui-euq iqbax-anr mqdzer mirdzer shaqdzae-eu mae. Aqda yawqha-euq zaq-anr gaq-eu lof-aer, aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer gaq-eu mae. Aqdui-anr aqjeq nae bae-euq aqyawf siqnya mae. Aqdui mirtsaq safjaev pyeuf-eu aqyawf maqngaer-a. Aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, yarmof lof-aer taefmae. Bawrtsanq aryaev lof-aer aqdui yaevlar poqlar khawf, jaqlaer nae bikhaer dzaqghae-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawr mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu deuq-anr aqyawf gaq-eu jeq maqbyov-ir-aer, aqyawf-euq muiq-eu guiqlanq mqmaq maqbyav zarzir bi keuvle-eu mae. Aqyawf-euq dawq-aq, sarjax-anr yif-awr, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu deuq-anr, muiq-eu guiqlanq lof-aer bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu ta. Miqyaer yawqjeq navluf siqnya-awr ghawqshaq gaq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr pyaevtser duq-awr, ngaq-anr siqduq-eu mae. Ngar kharmr kharshar-eu jeq nawr siqnya mae. Garmanr kaq gar jawr khawf, ngaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawr siqnya mae. Ngar gar mr-eu maqaer, ghaqnaq naq-eu maqaer, nawr mawrluf mae. Ngar kharluf kharlav-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir-eu mae. Ngar dawq maqngaeq dov minav-aer nae, ngar ngaeq-eu laer ghae-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir-eu mae. Ngaq-euq tiqjawq yawqpyawq navluf nawr jawr-awr, nawq-euq baoq ngaq-anr hawpir-eu mae. Nawr ngaq-euq garkawv siqnya-eu nafdui dui-awr, ngar maqnoeqkeuv coer gar keuvni siqnya-eu mae. Ngar nawq-anr buq-ir ni aqgar caev-ir nmr. Nawr maqbi mawrni aqgeu paw caev yaf nya nmr. Ngar nanrma dovkhaeq yawdzeur byov ghae-eu maqkaq, nanrma dovkhaeq paw khaqdui dui gar jawr-ir-eu maqkaq, ngaq-anr sheuqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Ngaq-anr ngaeqghae-eu laer nawr khoergar jawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima bi sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu ta. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 18 lafkhoer-eu, ya-eu khanqsaer-anr yadaq-eu shaqyanq ciqcaev nyaf maqnyeur-a. Heuzir-anr yashaq yayanq-eu jeq-aq, aqkar aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu yawshaef khanqsaer-anr sarcaev nyaf maqnyir-a. Baetaq-eu jeq yawqjeq navluf, aqkar Miqyaer-euq zaqdeuq byacaevni dovle gar yamawrni noeqtmq duidui luf mae. Baetaq-euq yawqjeq navluf, tiqjeq-iq maqghae nya-aer jawrluf mae. Aqyawf yawf khoerlof-aer jawrmawf-eu mirnae jawrluf-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr khoerlof-aer bijawr-eu ghaq baqdanae jawrluf mae. Baetaq-euq yawqjeq navluf, luq-ir shaer-ir-eu jeq-euq lafov yaqkhav geufluf gar nae buq-ir-awr, Miqyaer-euq zaqdeuq yawshaef khanqsaer-anr taf-eu buq-ir-eu jeq-anr yani noeqtmq luf mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf nymq-mr keuvni maqkamq coer-aer teuvluf gurluf gar aqdui siqnya ma. Baetaq-eu jeq taef maqngeur-a. Yawsanr Miqyaer-anr ya-eu aqdui khawf, aqyawf-euq zaq aqdir pyeuflar-awr, ghawrmawr heu buq-ir gar dawqluf ngae, nuima lafkhoer teuvluf gurluf ma. Aqdui-aq, noeqtmq-eu lafkhoer kakhof-eu jeq-anr ya-euq ma. Noeqtmq taq-eu jeq-anr yamawr nar, maqpar noeqtmq-a. Yamawr-eu jeq-anr aqsurghaq par noeqtmq-eu. Aerkhawf, aqdui maqmawr-eu jeq-anr noeqtmq luf nar, or or-aer noeqtmq luf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu taq. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 38 khawr-eu 39 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr tiqjeq nae-iq maqgheu ghawq nya-a laer aer-eu mae. Shir-eu jeq nae maqaer, daef-eu jeq nae maqaer, mqtav ghaqkhaer nae maqaer, sanqpaq nae maqaer, nymq-mr jav-eu jeq nae maqaer, aqkar javle-eu jeq nae maqaer, baoq nae maqaer, yawgor jeq nae maqaer, yawnaf jeq nae maqaer, khar baetaq-euq yawqjeq navluf nae maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-anr Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr tiqjeq nae-iq maqgheu ghawq nya-a laer janduq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer janr-eu ta laer aernar, Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, 11 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, yawr nya-eu yawr bosav nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, yawdeuq yadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma. Ngar-aq, yawr nya-eu yawr bo mar mar ni ghae-eu ghaq ma. Yawr nya-eu yawr bo-eu ghaq, yawrdeuq-euq gharduq shirdan mae. Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq dawq narhaq mae. Ngar-aq, ngaq-euq yawrdeuq-anr siqnya ma. Aqyawfmaf ngaq-euq maeqnan lar-eu mae. Ngar-aq, yawr nya-eu yawr bo-eu ghaq ma. Aqda Miqyaer ngaq-anr siqnya-awr, ngar khawf, Aqda Miqyaer-anr siqnya-eu lof-aer, ngar khawf ngaq-euq yawrdeuq-anr ngar siqnya ma. Ngaq-euq yawrdeuq khawf ngaq-anr siqnya mae. Ngar yawrdeuq-euq gharduq shirdan ma. Ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqpar yacawv-ir mae. Yawr khoerdeuq-anr ngaq-euq aqlaf lafkhoer nae tiqghaq-iq maqpar luvdov nya-a. Yawr khoerdeuq ngaq Da nae ngaq-anr anaeq laf jir-euq mae. Ngaq Da-aq, dawqtawvluf-eu khoertav huiq-eu mae. Aqda Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer yawr khoerdeuq-anr tiqghaq-iq maqluv dov nya-a. Naef Saqdaq khawf, tsawrhaqzaq deuq khawf tiqghaq-iq maqluv dov nya-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 1 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, nuima sarlarni mr-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr bosav-eu yawr bo-eu ghaq mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr bo yawr bo-eu yawsanr mae. Ngar tiqjeq-iq loq-eu maqjav-a. Nyoerjawf ni ghae-eu garjaq duq-anr ngaq-anr aqyawf sheuqghae-awr bi yuflaf-awr, nuisar ya-eu lawrbaq dawqpae ngaq-anr aqyawf sheuqghae naeqlaf-eu mae. Ngaq-anr ghaq yawshuif bif-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr garma kanrli ni ngaq-anr aqyawf sheuqghae-eu mae. Shir-eu narsmr lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer ngar ya ir ghae khawf, yawhaiq lavcawv lar gar ngar maqguv. Nawr ngaq naeq-aer jawr-awr nae, nawq-euq gawqyoeq hawr-eu nawq-euq dacuir ngaq-anr nuisar biya laf-eu mae. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq maqshir tiqyir, ngaq-euq khoertav jav-awr maqbyaer ni cantae luf-eu mae. Teumirnae, ngar Sanqpaq Miqyaer-euq nymr lafkhoer mqmaq maqbyav yazir jawr ma laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima sarlarni janr-eu Miqyaer-anr khartanq sar-eu tsawrhaq deuq, baoq huiq-eu Miqyaer khawpir-eu uqmov jawr-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr heulof-aer aernya mae. Nawr-aq, ngaq-anr ngaeqghae dan teq-awr, khawteq khawpir-eu ghaq mae. Nawr-aq, ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar nawq-anr ghoe-eu ma. Maqmawr nya-eu guv-eu gav-eu jeq dawqtawvluf hawr-eu, shir-eu nar-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf khawpir-eu mae. Aqyawf-euq aqdanr nae aqdui-anr khawfkaq-awr, aqyawf bosav-awr ngaeqghae-eu lafkhoer nuisar of taef-a. Aqyawf-euq sarjax if-eu jeq aqdui-anr khawpir naeqlaf-eu mae. Aqdui uqcif paw khawf, khanqlanr khar maqya-aer, narghanr paw khawf, lavcoeq lavciv lar gar maqya guv-a. Yawyanr ngae keuvle-eu nargawr gawrma-anr yabuq ir-awr, narghanr paw saeflar nya-eu yawhaiq jeq-anr khawf, yabuq ir yalaw ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, nuima sarlarni khawpir nya-eu Miqyaer khawpir luf-eu jeq pyeuf mae. Nawq-euq dawqpae 1000 ghaq yashir-awr, nawq-euq yawtaw 10000 ghaq yashir khawf, nawq-anr tiqjeq-iq maqdeuq lar maqguv lar-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Miqyaer aqjeq janrnaeq laf nya-eu Miqyaer-aq, nuima sarlarni janrnaeq laf nya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr nuima bi sarlarni janrnaeq laf nya-eu ghaq mae. Miqyaer-aq, nawq-euq gharduq ngaq-euq gharduq yawqjeq navluf-anr siqnya-awr, nuima bi sarlar nya-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr arnaeq-awq. Aqyawf nawq-euq gharduq sharnoeq luf mae. Tiqpov tiqnav aqdui yadaq-eu shaqyanq, aqdui yaya-eu yawshaef khanqsaer-anr tiqpawf-iq sarcaev nya maqnyeuv-a. Heuzir-anr jawr ngae tiqkhaeq yadaq-eu heujeq-aq, aqkar karzir-anr aqdui ya-eu jeq-anr tiqpawf-iq sarcaev nya maqnyeuv-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gaq-eu jeq aqdui yataq-eu nar, tiqjeq nae-iq maq lav ghawq nya-a. Yawbo-eu tsawrhaq yawqha-euq yawr tiqjeq-iq maqbi laeq maqbi calarni bosav-eu lof-aer, Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr kakhof-eu jeq yataq-eu deuq-anr yawqnan navluf yawmuiq-aer bosav luf mae. Tiqpov tiqnav muir-eu jeq nae Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr arkaq lafkar nya mae. Aerkhawf, maq lav ghawq nya-a. Aqjeq mirnae, Miqyaer gaq-awr bosav-eu maqcaevler-eu mirnae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yasaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.